Bagiku Engkau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaanmu kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Menyadi dalam Kristus bisi pengerindu ngereja pengawa gerija baka rebana, puji sembah enggau nebah muzik ti sema kita bisi pengerindu enda ngira umur anjung penama kita ngagai kami ba Gerija Methodist Iban Sibu Jaya page. Jadi dalam Kristus, selamat pagi nama rita kita. Puji Tuhan. Haleluya. Amin. Okey, jadi uh, aku harap kita berumah tak ke dina lendur kita gerai ke sarito au. Okey, jadi kita bela nemu sarito kita deka nyambut pemakai pengenang Tuhan Jesus kita pagi tu. Uh, jadi ke pagi tu sebedau aku kita deka memuji Tuhan lebih dalam lagi aku ka berkongsi siti jaku Tuhan ke diambil aku ari Mazmur bagi 55 ayat 1 ngagai ayat 2. Begitu aku munyi ya. Dingaka sampi aku, O Allah Taala, anang nulak peminta aku. Pendingka aku, lalu saut aku. Aku nya lelak laban ati ti irau. Okey, jadi kitai deka besampi dulu sebelum kita muji Tuhan pagi tu. Apai Pemadu Bekuasa, pagi tu Tuhan, kami deka kami datai baru muji nyembah Nuan Tuhan. Tuhan, terima kasih Tuhan atas pemeri udah diberi Nuan berekat dalam pengidup kami ke udah. Terima kasih Tuhan, Nuan udah ngiring kami. Nyadi Nuan mega udah enggau kami, Nuan udah ngeraika kami mega Tuhan. Tang ti sema kami bisi sakit, Tuhan ngeraika kami. Nya alai Tuhan awek Nuan enggau kami dalam puji sembah kami ari pun tengan datai ke pengambis iya ke mega sembiang kami ke pagi tu. Kami nyerah semua iya. Kami nyerah dalam nama Tuhan Yesus kami udah besampi. Amen. Haleluya menyadi dalam Kristus ditu timpuh kitai deka muji nyembah Tuhan, kitai ka mai siti lagu Terima Kasih Tuhan. Haleluya. Kita ulih mai lagu tu dalam sampi kitai pagi tu au. Kita deka ngangkat angkat ke nyawa nyawa kitai, angkat ke jari kitai. Kita deka beri terima kasih ngagai Tuhan tegal pemanah iya enggau kitai ti udah diberi dalam pengidup kitai au sepanjang minggu ke udah. Kita mai lagu tu dalam sampi kitai. Kita pejamka mata kitai sama-sama pagi tu. Haleluya. Sama-sama kita ngumbai terima kasih. Terima kasih Tuhan tegal pemanah Nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih Nuan. Sepanjai idup. Sekali dah terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan tegal pemanah nuan ti udah nyadi dalam idupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih nuan sepanjai idup. Angkat jari kita kepada terima kasih. Terima kasih Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu nuan nyediaka puji ngagai nuan. Sekali lagi kita mai puji kita. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan tegal pemanah nuan ti udah nyadi dalam hidupku. Terima kasih Yesus tegal pengasih nuan sepanjai hidup. Angkat ke jari nyawa kita pagi tu. Terima kasih. Terima kasih Yesusku tegal berkat ti laban saritu nuan nyediaka puji Oh, terima kasih Yesus. Terima kasih, oh Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu nuan nyediaka puji ngagai nuan, puji ngagai nuan, puji ngagai, oh, puji ngagai nuan, puji ngagai. Bagi pemain tu harap kita sama-sama bersampi, angkat ke nyawa kita. Oh, kami nyembah nuan Tuhan. Oh, glory nama nuan. Kami sembah nuan. Oh, haleluya. Kami ninggikan nama nuan. Oh, haleluya Tuhan. Oh, kami angkat nuan Yesus, angkat ke nama nuan. Terima kasih Tuhan. Kami nemu nuan ninga ke sada nyawa kami ke pagi tu Tuhan. Kami ka muji nyembah nuan Tuhan ke pagi tu. Haleluya. Kami muji nyembah nuan. Sama-sama kita angkat ke terima kasih Yesusku. Terima kasih Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu nuan nyediaka. Aku akan dengar bunyi gitar. Sekali dak kita eh, terima kasih. Bunyi gitar aja. Haleluya. Terima kasih angkat ke nyawa. Terima kasih Yesusku tegal berkat ti diberi laban saritu Tuhan nyediaka puji. Oh, terima kasih, oh, terima kasih, oh Yesus tegal berkat ti diberi laban saritu nuan nyediaka. Menyadi dalam Kristus, tu perengka kena pemakai pengenang Tuhan Jesus tauka PPTJ ba rumah. Terubah iya, sediaka ruti white bread tauka cream crackers, ai anggur, gelas ke mit, pinggai tauka talam ke nangkah ruti enggau ai anggur, kain burak ke beresi kena nudung ruti enggau ai anggur. Lalu tu mega atur chara ngaduka pemakai pengena Tuhan Jesus tauka PPTJ ba rumah. Terubah iya, semua perengka PPTJ ditutup enggau kain tauka tisu burak ti beresi lalu diengkah ba atas mija endur kita begempuru. Duduk ngelingi mija nya, nemu nya kediri tauka enggau sebilik kita. Maya nyambut pemakai nya, kita sama ngambi ke diri ruti enggau ai, ruti enggau ai diambi sertai. Anang guai makai ruti enggau ai, datai ke pediri madah kita tau makai ruti enggau ngirup ai anggur. Lalu kepenudi iya, jaku berekat pengudah PBTJ. Selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi. Meri tabi basa ngagai semua kita ke ulih enggau sembiang online pagi tu. Kangau sembiang ba kitai ke pagi tu, kita deka timbal aku ingat ke kena ke digaris nya. Puji Allah Taala semua kita mensia. Kemesaika Iya semua kita bansa mensia. Laban pengasih Iya enggau kitai endang besai, lalu pemendar Iya meruan belama-lama. Awakka jaku nyawa kami enggau runding ati kami dikerinduka Nuan, Tuhan ke pengering kami, ke pengelepas kami. Amin. Rindu dilah belagu muji nama Tuhan. Pantun basa enda badu tegar kasih Tuhan. Oh Jesus ke bepengasih saup aku merita. Nusi ngagai semua dunya nama Nuan mulia. Nama Nuan tau ngelantang ngasuh ati berani. Gaga nyamai ke meruan mina Tuhan ke meri. Barang orang ke nanggung berat bulih iya penyamai. Semua penem ke tesat Tuhan sigi muai. Orang ke mending jaku iya bulih idup baru. Orang ke tusah tau gaga sida suntuk nemu. Bengal bisu ninga Jesus ngelagu meh kitai. Oh buta pengelepas datai siko tau bejalai. Amin. Jaku penerang, Kita deka nimbal aku nengat ke garis. Allah Taala endang Roh. Orang ke nyembah Iya enda tau enda besembah enggau roh enggau pemendar. Muliaka Allah Taala ke pemadu tinggi. Allah Taala endang penerang. Enti kitai bejalai alam penerang baka Tuhan diau alam penyerang, kitai besaum enggau diri sama diri, lalu bendar meh kitai besaum enggau Apai, enggau Anak Iya, Jesus Kristus. Mulia Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Allah Taala endang kuasa, orang ke bepanggai ba Tuhan ka nambah baru ke pengering sida. Sida ka mansang enggau besayap baka burung lang. Sida ka belanda lalu enda lelak, bejalai lalu enda luput. Mulia Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Allah Taala endang pengerindu. Peda baka ni Apai rinduka kitai, datai ke kitai dikumbai anak Allah Taala. Baka tu kitai nemu reti pengerindu Allah Taala, laban Tuhan meri nyawa diri empu tegal kitai. Mulia ke Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Amen. Sertai kitai sebut sampi ngaku diri penyalah, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan, Sampal peneka mensia ditemu Tuhan. Kami enda tau belai di mua Tuhan. Tuchi meh ulih ajar Nuan peragam ati kami. Ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesai ke nama Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesai ke nama Tuhan enggau kereja ke patut ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jaku negutka ati mensia diambi ari bup Isaiah 25 ayat 8. Tuhan ti Pemadu Tinggi deka ngerusak pemati belama iya. Iya deka ngendas ai mata ari mata semua orang, lalu muai pemalu pemalu ti udah ditatka bala nembiak Iya di serata dunya. Tuhan udah bejaku. Isaiah 25 ayat 8. Sertai kita sebut sampi Tuhan Jesus, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Beri kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami agai penguji, tang lepas kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu timpuh kitai deka bacha betimbal, kita deka nimbal aku dengan ke garis. Bacha betimbal diambi ari Masmur bagi 147 ayat 1 datai ke 11. Puji Tuhan, laban kitai endang patut belagu muji Allah Taala kitai, laban Iya endang kasih lalu kitai endang patut belagu muji Iya. Tuhan niri ke Jerusalem baru, Iya mai orang ke udah dibuai pulai jauh ari menua bukai. Iya ngeraika orang ke tusah ati lalu maluh telih sida. Iya ngeletak mayuh bintang lalu meri nama ngagai tiap iti bintang nya. Tuhan kitai endang besai sereta bekuasa. Penalam penemu Iya endang enda ulih disukat. Iya ngangkatka orang ke baruh ati tang ngepaska orang ke jai ngagai tanah. Iya nganchau mua ari di langit, Iya meri ai ujan ngagai tanah lalu ngasuh rumput tumbuh ba sebelah bukit. Lagu muji Tuhan, tebah meh belanggan ke kepala kitai. Iya meri pemakai ngagai jelu lalu nupi burung ka ti agi mit lebuh sida ngangau. Tuhan ukai gaga ati ke kuda ti kering tauka rindu ke soldadu ti berani, tang rindu ke orang ke mesai ke Iya, orang ke manggaika diri ba pengerindu Iya ti meruan belama iya. Sertai kitai sebut jaku pengarap rasul, Aku arapka Allah Taala, Apai Pemadu Kuasa, ngaga langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang, lalu parai lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ke Pemadu Bekuasa. Ari nyin iya ka datai baru, ka ngaduka pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arapka Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sebarang semua orang kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Selamat pagi. Diatu kita timpuh kitai deka macha Bup Kudus. Jadi bacha Bup Kudus kitai pagi tu inya diambi ari Injil Saint Matthew bagi 11. Injil Saint Matthew bagi 11 ayat 25 datai ke ayat 30. Ngulang baru, bacha Bup Kudus kitai pagi tu diambi ari Injil Saint Matthew bagi 11 ayat 25 datai ke ayat 30. Beketu ke munyi iya. Lebuh maya nya Jesus bejaku, Aku meri terima kasih ngagai Nuan Apai, Tuhan ke bekuasa di serega enggau di dunya, laban Nuan udah ngelalaika semua utai nya ari orang ke bepenemu dalam sereta pandai, lalu udah mandangka sida ngagai bala anak mit. Sigi amat, Apai, laban nya endang peneka Nuan. Semua utai ti diberi Apai ngagai aku nadai orang ngelala Anak, semina Apai aja. Lalu nadai orang ngelala Apai, semina Anak aja, enggau orang ke dipilih Anak alai iya mandangka Apai. Datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu san tangkun aku, lalu belajar. Ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati, lalu belelak ke semengat kita. Ayat ke penudi, Laban tangkun aku mudah, lalu ma aku lempung. Tu jaku Tuhan, awakka Tuhan merekatka semua kitai ke pagi tu ninga jaku Tuhan. Diatu timpuh kitai deka besampi, aram kitai besampi, sampi semua kitai. Allah Taala Apai kami ke pemadu kuasa dikelala kami dalam nama Tuhan Jesus. Kami muji, kami ngemesaika nama Nuan Tuhan, laban nama Nuan patut diketinggi, laban laban nama Nuan patut dipuji oleh semua bangsa. Nya alai Tuhan pagi tu gaga ati kami Tuhan, laban berekat Nuan ngasuh kami begulai enggau diri sama diri dalam sembiang pagi kami ngena online service tu Tuhan. Nya alai Allah Taala Apai ke pemadu kudus, Sebedau kami datai di mua nuan, mai semua sampi pemerat enggau utai ke guna nembiak gereja nuan pagi tu, ke dulu Tuhan neta enda kami ngaku pengelemi pengurang pemekang kami. Kelebih agi dalam minggu tu tadi mayuh utai dikereja kami, nemu ke dikereja kami nengah kaki jari kami, disebut kami nengah mulut kami, dalam ati kami, tauka disebut kami ngagai orang bukai Tuhan. Nya ngasuh kami bedosa ngelaban Nuan, laban kami nembiak Nuan ke lemi, kurang dalam pengarap kami betuai ke Nuan. Nya alai Tuhan nya kebuah kami enda ulih datai mai sampi kami. Nya alai pagi tu Tuhan, awakka enggau ti ke baruh, kami ngaku pengelemi semua dosa ke udah dikereja kami tu Tuhan ngagai jari Nuan ti pemadu kudus. Tuchi beresi meh dosa ke udah dikereja kami tu Tuhan. Awakka pagi tu lebuh kami ngemai sampi kami, Nuan deka ninga, Nuan deka ngamatka semaya Nuan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan lebuh kami ngaku iya di mua Nuan pagi tu, awakka tiap iku kami ke bedosa ngelaban Nuan Tuhan, badu agi ngereja pekara ke sama tang kami terus mansang dalam pengarap kami betuaika Nuan. Nya alai Petara terima kasih dalam minggu tu udah. Sehari tu mega Tuhan, lebuh kami belelak malam tadi, kami udah tinduk, Nuan nyaga ngemata kami, lalu pagi tu mega lebuh kami dani, kami meda penampak ke baru, pengidup ke baru, peluang ke baru ke diberi Nuan begulai enggau diri sama diri, kelebih agi peluang ke alai kami belajar pasal pengerindu. belajar pasal pengeliat ati Nuan dalam pengidup kami. Nya alai terima kasih mega Tuhan ke berekat ke udah diberi Nuan dalam pengidup anembiak gerija Nuan dalam minggu tu tadi. Nulih disebut nulih dirintai kami tang sida udah nemu nama utai ke diberi Nuan dalam pengidup sida. Nya alai timpuh ke deka datai mega Tuhan. Sekali agi kami nyerahka semua perambu pengawa nembiak gerija Nuan ba Gerija Methodist Iban Sibu Jaya enggau semua nembiak gerija Nuan ke bukai enggau kami sembiang lemat pagi tu online Tuhan. Nyadi awakka kuasa Roh Kudus Nuan meruan merekat kelebih agi nya merekatka semua pengawa ke diperambu kami dalam timpuh ke deka datai. Nemu ke nya kereja ke diperambu semua sida. Nemu ke nya pejalai pemindah sida, tauka penyaum dalam ruang bilik sida, tauka pengerai sida mega Tuhan. Nya alai Allah Taala Apai Kudus, ke Kudus, pagi tu mega Tuhan, kami nyangkung siko ari nembiak Nuan, iya nya Mister Anyi anak Uyo, ke ke diatu nentu bepengerai aba tubuh iya, lalu pia mega Tuhan, kami meri sai puji terima kasih timpuh ke udah Nuan udah merekat, Nuan madah ngintu ngiring iya nya menyadi kami tu dalam iya ke sakit lalu berubat ba hospital mega lalu pia mega Tuhan iya udah diatu iya udah pansut ari hospital nyadi terima kasih ke berekat terima kasih ke iring penemu dalam ke endang datai ari nuan diberi nuan nengah lutur indu nurse enggau semua perengka kena ngerubat Mister Anyi tu Tuhan dalam timpuh ke udah. Nyadi dalam timpuh tu Tuhan, menyadi kami tu dalam proses iya deka ngeraika diri. Nyadi kami nadai nemu, nadai daya, lalu pia mega Tuhan enda nemu nama utai ke ditunga menyadi kami dalam pemedis tubuh iya. Tang Nuan Allah Taala ke bekuasa atas semua petara Tuhan ari atas semua Tuhan, minta sekali agi Tuhan, Nuan merekatka proses menyadi kami tu dalam pengerai iya Tuhan, kelebih agi ubat ke di. Dipakai iya dalam timpuh ke deka datai, awak ke nuan merekatka ubat ke dipakai iya, merekatka pemakai iya besehari-sehari, lalu sebilik iya ke ngibun iya, ke nyaga iya dalam pengerai iya mega Tuhan. Awak ke utai ke diberekatka nuan, nemu ke nya nengah pemakai, nemu ke nya ngenah ubat, iya nya menyadi kami tu tau gerai baru. Nyadi kami besampi mega ke bini iya mega Tuhan. Iya nya mendung ngena empati, ke ngibun iya mega, lalu ke enda gerai mega dalam tubuh iya enda ulih dipereti kami mensia. Nya alai Allah Taala ke kasih sehari tu, kami minta kuasa Roh Kudus Nuan mega Tuhan, meruan berekat ke menyadi kami tu dalam pengerai, lalu pia mega Tuhan, awakka utai ke pedis dalam tubuh iya, kami ngemai iya ngagai jari Nuan ti pemadu kudus pagi tu Tuhan, awakka Nuan ngerai iya nitihka peneka Nuan. Kami besampi mega ke sebilik Anyi tu mega Tuhan, awakka sida besukung enggau pangan diri lebuh nunga penusah ke enda disadang sida nemu ke nya dalam penyakit ke ditunga apai enggau indai sida mega Tuhan. Awakka nuan meri sida iya penemu, penau, ke endang datai ari nuan Tuhan. Awakka sida iya mega Tuhan enda kelalu tusah lebuh nunga penusah tu, tang bisi pengadang nuan enggau sida lalu nuan deka ninga sampi sida. Nya alai. Allah Taala, kami besampi mega nyangkung semua nembiak gerija nuan ke sakit maya timpuh tu Tuhan. Nemu ke sida nya ba hospital, nemu ke sida nya ba rumah mega Tuhan. Dini alai sida diatu Tuhan awak ke kuasa pengerai kenang datai re nuan mega Tuhan. Datai ba pengidup sida, merekat ke ubat sida, merekat ke jari semua orang ke ngerubat sida mega Tuhan, kelebih agi dutur enggau ubat ke disambut sida besari-sari awak ke sida ulih gerai baru baka selama. Nya alai Allah Taala kami besampi mega maya timpuh tu. Pengelikun nembiak gerija nuan ke bejalai besehari-sehari nemu ke nya lebuh sida ngerejaka pengawa sida tauka bisi bebelika barang di rantau jalai mega Tuhan. Kami minta nuan merekatka semua utai dikena pejalai sida awakka sida iya likun di rantau jalai lalu pulai mega enggau likun. Nya alai Allah Taala kami besampi mega ke menua kami Malaysia maya timpuh tu. Menua kami Tuhan iya nya benung sakit. Lalu pia mega Tuhan ngasuh kami takut irau iya ke nyadi di di menua kami Malaysia tu kelebih agi ba menua kami di Sibu. Nya alai Allah Taala sagi sekali agi kami datai enggau ati ke baruh tang kami bisi pengadang ba nuan siku aja. Awakka maya timpuh tu Tuhan iya nya enggau ati ke baruh mega kami ngasuh nuan muai munaska penyakit covid 19 ke nyadi di menua kami Tuhan. Awak ke utai tu Tuhan tau jampat nyawa rindu tu lalu kami ulih iya nya besembiang baka taun-taun ke udah begulai enggau diri sama diri. Rindu ati kami Tuhan begulai enggau pangan diri. Tang Tuhan awakka maya timpuh tu enti sema penyakit tu ketegal dosa kami. Awak kami ngemai semua nembiak gereja kami Tuhan enggau ati ke baruh ngaku semua pengelemi kelebih agi dosa dikereja kami sedar tauka enda. Awakka pengeringat nuan badu nyadi aba menua kami di Malaysia tu. Nya alai Allah Taala kami besampi mega ke barisan hadapan. Nemu ke sida dutur, nemu ke sida indu nurse, nemu ke sida iya iya nya nama-nama macham pengawa sida iya aba hospital, nemu ke farmasi tauka orang ke deriba ambulan mega. Iya ke nulih disebut kami tang nuan nemu part pengawa bala orang ke gawa tauka dalam barisan hadapan mega Tuhan. Nyadi terima kasih pemeri. Pengorbanan sida dalam pengidup sida kena ngerubat mensia mayuh. Nya alai Tuhan, terima kasih mega laban nuan meri sida pengeliat lebuh ngerubat orang ke sakit maya timpuh tu. Nya alai kami besampi Tuhan, minta ampun ketegal kami kurang betatika bala sida tu. Tang awakka pagi tu mega Tuhan kami minta kuasa Roh Kudus nuan meri ke sida pengering, meri sida pengerindu, meri sida iya pengerai, pengelantang. Lalu pia mega Tuhan nyeliahka sida ari kuasa penyakit ti tau ngemedil sida, laban kami begunaka sida tu nyaup nyelamat mensia mayuh ukai aja ari penyakit covid 19 tang ari semua penyakit ke nyadi di dunya tu. Nya alai terima kasih Tuhan pemeri ke udah diberi nuan nengah bala dutur enggau semua orang ke gawa ba hospital enggau klinik mega Tuhan. Nya alai Allah Taala Apai ke kudus, kami besampi maya timpuh tu mega. Bala nembiak gerija nuan, lebuh sida nunga, lebuh sida iya betepan enggau mayuh macham penguji di dunya tu, nemu ke nya ari ba ruang bilik, nemu ke nya penyarut, nemu ke nya tauka penyakit ke nyadi maya timpuh tu. Awakka timpuh tu Tuhan nuan bejaku enggau tiap nembiak gerija nuan Tuhan dalam runding sida, awakka sida iya besaum ati dalam mutarka semua pengawa dalam ruang bilik sida, semua pengawa dalam pengarap sida mega Tuhan. Awakka sida terus mansang, awakka sida enda fokus aba masalah tang sida fokus dalam pengerindu Nuan. Nya alai Allah Taala kami besampi mega maya timpuh tu, semua program gerija kami taja iya tegelanda, tang awakka kuasa Roh Kudus Nuan enggau kami meri kami penemu ke dalam kendang datai ari Nuan kena ngatur Semua program gerija kami nemu ke nya ngena online service, nemu ke nya nengah macham pengawa nengah bala pederi pengajar di serata dunya tu Tuhan. Awakka jaku nuan enda dipuntanka nengah penguji ke nyadi aba menua kami tu, kelebih agi nya perintah betagang ke dikena kami muntanka penyakit tu Tuhan. Tang awakka nuan Tuhan muka kami jalai bekeni kami ulih muji ngemesaika nama nuan begulai enggau nembiak gerija nuan dalam mayuh macham pekara ke deka Dipenyadi kami dalam gereja kami. Nya alai tala mayuh pengawa mayuh sampi enggau utai ke guna kami enda ulih disebut kami pagi tu. Tang awakka nuan merekatka semua utai ke guna nembiak gereja nuan, nemu pengerai, nemu nya pemindah, nemu utai ke guna sida. Laban sampi tu dipinta kami dalam nama Anak Tunggal nuan, Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Pia sampi kami Pia sampi kami Dinga kami Tuhan Lalu beri berkat Amin. Puji Tuhan ke pun berkat Semua dunya puji ka Iya Bala serga puji Ake Apai Anak Roh Kudus. Amin. Bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, au ditu aku deka macha jaku pemandah gerija kitai ke minggu tu. Kesatu, ngarika komiti gerija meri selamat pagi sereta meri terima kasih ngagai semua bala nembiak gerija ke udah meda live streaming ke pagi tu. Baka penemu kitai, kitai agi dalam timpuh mindah ke betagang tauka MCO datai ke ujung bulan tu. Kedua, terima kasih mega ngagai semua bala menyadi ke bisi nyaup ngintu pengawa sembahyang ke pagi tu ba Gerija Methodist Iban di Sibu Jaya. Tiga, Aum Menua Keterubah Gerija Sibu Jaya kena 14 hari bulan dua pukul tujuh lemai. Taja pia, kitai meda gaya atur pemindah betagang tu nya alai enti nyema bisi hari bulan betukar ila madah baru dalam group WhatsApp kitai. Ida jaku madah kitai ke minggu tu baka Tuhan merekat sereta ngintu semua kita. Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Gaga ati kitai ulih betemu baru ba hari Minggu ba tujuh hari bulan dua 2021. Nya alai kitai anang sigi enda ulih gempuru maya hari Minggu tu ketegal SOP tauka ketegal PKP kitai. Nya alai awakka Tuhan merekat semua kita ke bisi meda live streaming kitai ke pagi tu. Nya alai sebedau aku belabuh aram kitai Aku mai kitai besampi dulu, besampi kitai. Petara Apai kami ke menu bekuasa ti dikala kami dalam Tuhan Jesus Kristus, nyadi Tuhan ke pagi tu kami deka ningaka ajar Nuan, jaku Nuan, ba Matthew bagi 11 ayat 25 ngagai 31. Nyadi Tuhan awak kena Tuhan enggau kami, awak ke berekat Nuan tadi mayuh agi ba pengidup kami. Pia mega berekat ke aku Tuhan ke meri jaku Nuan Tuhan sharing ke pagi tu. Awak ke jaku tadi datai ari nuan Tuhan tang ukai ari aku mega. Nya alai aku nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Belum nyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Au, tadi kita udah ninga bacha ari Bup Kudus kitai ba Matthew bagi 11 ayat 25 atai ke 30. Au, nyadi tajuk ajar aku ke pagi tu iya nya datai ngagai Jesus. Au, nama kebuah kitai orang Kristian patut datai ngagai Tuhan Jesus. Au, laban kitai nemu nya Iya endang kitai diharapka Tuhan Jesus aja, tang nadai Petara bukai selain ari nya. Nya alai jaku pemuka kitai nya pemuka ajar kitai ke pagi tu bisi dua tanya. Au, yang kesatu iya nya nama utai ke dikumbai ma berat au ba pengidup kitai, ba tai biko kitai mensia. Lalu kedua tadi iya nya Naka ni deh nya enda ulih diperati kitai, utai ke enda ulih diperati kitai ba pengidup kitai ke sehari tu. Nya alai kesatu, iya nya utai ke pengambis mal berat ba pengidup kitai mensia, iya nya bedosa, tusah ati lalu putus asa nadai pengandang pasal pengidup kitai. Lalu iya meh orang ke mal berat. Enti kitai bisi bedosa, tusah ati, merinsa, enggau putus asa, tauka nadai pengadang, au dia kitai tadi uhh ma amat ma kitai tadi ba pengidup kitai. Lalu dia Tuhan Jesus au manggil kitai baka kitai tadi iya manggil kitai awakka kitai tadi ulih datai ngagai iya. Au. Nya alai hari ni penatai semua nya ba pengidup kitai. Au. Nya bisi tiga iti iya nya pasal pengidup kitai. Iya nya pasal penatai ba pengidup kitai utai ke ngasuh kitai lemai empai iti. Au minta ampun empai iti. Keterubah iya nya hari dirempu. Nama kebuah, nama reti ba hari diri empu, ba kitai empu, ba kitai mensia mega, ba pengidup kitai. Munsuh ke pengabis bahaya ba pengidup kitai ke sehari tu iya nya diri empu. Nama kebuah? Iya nya laban dalam kitai tadi bisi perangai ke selalu berunding ke utai ngapa. Au, dia kitai tadi lebuh kitai bisi tusah ati, lebuh kitai bisi putus asa deh, dia kitai bisi runding ke ngapa, runding ke jai. Au, tang kitai enda ulih baka nya. Au, awakka kitai tadi ngujungka utai tadi nyadika pengachau ba pengidup kitai enti kitai bisi runding ti ngapa. Nya nyadi tadi. Lalu laban kitai minsa udu rinduka diri empu ke dikelantang ari Nya iya ngena barang chara ngelupaka penusah iya. Au, bala menyadi, nya kita tadi uhh bisi uhh asai ke enda dikelantang ba pengidup kitai ba mensia ke sehari tu. Au. Nya alai, tang nya ukai uhh utai ke diasuh iya lempung tang semua ngelupa enda lama aja. Au, tang utai nya tadi enda asuh kitai utai ka ngasuh kitai ngelempung aja tang semina kitai ngelupa kena enda lama aja. Au nama kebuah? Laban maya nya kitai sedar kediri empu agi dalam masalah kitai ba pengidup kitai. Ke sehari tu. Nya ke ngasuh mau iya berat agi. Runding kitai lelai agi. Au tang ba pangan bakih sigi enda ulih nulung kitai sepenuh iya. Au nama kebuah? Laban baka ni chara kitai ngiga pengerai ke penyakit ke baka tu. Au. Siti aja pengerai iya nya datai ngagai Jesus laban iya manggil kitai. Enti kitai bisi penusah ba pengidup kitai, anang sekali kitai enda datai ke Tuhan tauka enda ngagai Tuhan Jesus laban Iya ke ngasuh kitai lempung laban awakka penusah tadi dimba kitai enda berat. Au. Nya meh kebuah kesatu nya ba ari diri empu, ba pengidup kitai empu. Au. Lalu kedua bala menyadi dalam Tuhan Jesus iya nya ari utai ke ngelingi kitai ba dunya tu. Lalu dosa endang udah bisi belabuh ari Adam enggau Awa. Kita nemu au terubah dosa belabuh ba Adam enggau Awa suba. Nya alai ngereja penyalah endang sigi bisi ari pun kelia datai ke kitai ke diatu. Au nya meh kebuah kitai tadi jauh ari Tuhan ketegal penyalah kitai mensia. Au, tang dia iya ngena Tuhan Jesus. Au, diregang baru parai. Au, laban iya deka mai kitai pulai baru ngagai Allah Taala, nya Apai kitai. Lalu maya kitai meda pengerusak kitai, utai ke ba ngelingi kitai minsa ke sehari tu, kitai sigi ngasaika penusah, pengemar ba ati kitai maya kitai meda dunya dikuasa ulih penyai ke ngerusak kitai ba dunya tu. Nya alai, nama-nama utai ke ngerusak kitai tauka utai ke diberi Tuhan ngelingi kitai, tu meh nyadika pemerat ma ba kitai laban kitai sigi betanggungjawab sampi pengelikun menua kitai. Au, nya alai meda menyadi Tuhan Jesus lebuh ari utai ke ngelingi kitai tu tadi uhh ngasuh kitai betusah ati ngerusak utai ke diberi Tuhan dan kitai anang enda besampi. Au, keterubah kitai enda besampi ke Tuhan. Au laban nya utai ke ngasuh kitai jauh ari utai ke ngelinggi kitai ba dosa kitai tadi. Au, nya alai kitai mesti betanggungjawab ngintu reta ke diberi Tuhan ba dunya tu. Au, nama utai ke beri Tuhan ba dunya tu kitai mesti ngintu iya. Au, tauka macham-macham utai ke ni kitai mesti ngintu enggau manah. Enda tanggungjawab kitai sebagai mensia diau ba dunya tu. Au, nya meh kebuah Tuhan rinduka kitai. Tang kitai mesti rinduka Tuhan mega. Au, awakka utai ke dikiringi kitai tadi nadai ba kitai. Au. Lalu baka ni chara kitai deka ngelepaska diri ari pengasai ke baka nya? Au, siti chara aja. Munyi ke disebut ku tadi ba ba keterubah. Nya semina datai ngagai Jesus laban Jesus manggil kitai. Nya chara kitai sebagai orang Kristian deka Ngelepas ari utai nya. Au. Ngelepas ari utai ke ba dikelingi kitai, ba diri empu kitai. Datai ngagai Jesus. Nadai Tuhan bukai. Petara kitai ke pengalama sigi nadai. Anang kitai ngarapka nya. Semina Tuhan Jesus aja dikarap kitai. Au. Iya ke mai kitai. Iya ke nulung kitai, membebaska kitai ari tali tauka rantai ke ngasuh kitai tadi Ba dunya pementang. Nya alai, awak kitai sama-sama berunding bala menyadi, au, nama kebuah kitai tadi mensia dikerindu kitai. Au. Kitai ngaga masalah, kitai ngaga penyai, tang Tuhan sigi rinduka kitai. Laban Iya nemu nya nuan bisi pengelemi pengurang ba dia. Au, tang Iya sigi minta kitai datai ngagai Tuhan. Au, Iya awakka kitai tadi ulih begulai. Awak ati kitai tadi dalam masalah nya kitai nadai runding lebih agi ari nya. Awak ke masalah kitai di di ma kitai tadi nadai agi ba pengidup kitai minsa enti kitai nadai bisi Tuhan Yesus ba pengidup kitai. Nya alai ketiga iya nya ari kuasa Sitan ba 2 Korintus bagi 4 ayat 4. Nyadi mayuh utai ke ngasuh kitai bedosa, ngasuh kitai ati kitai enda lantang, enda nyamai, nya ari kuasa Sitan ke ngasuh kitai ke ngerusak runding kitai. Selalu kitai tadai nyema kitai bisi masalah, dia runding ke enda manah bisi datai ba pending kitai tauka runding kitai tu. Au, dia tadi mungkin iya madah anang ngereja tu. Nuan empu aku, ku iya. Anang nitih utai ke tu. Au, tang kitai patut nemu ti sebagai orang Kristian kitai patut nemu. Au. Awakka kita jauh ari utai nya, kita besampi munyi ba bagi kedua tadi. Au. Awakka utai tadi nadai ba pengidup kitai. Lalu Sitan nang selalu nguji kitai deka ngemediska kitai. Kitai minsa ngemayuh macham jalai. Mayuh macham jalai tauka strategi Sitan deka nguji kitai. Lebuh dek tadi putus asa dia Sitan sigi ngachau dek. Lebuh pengarap dek lemi dia Sitan sigi ngachau dek. Baka Nabi Job. Enda kitai meda selalu ninga cerita ba Nabi Job. Aku sigi minat ba pengidup tauka cerita ba Nabi Job nya. Laban aku bisi kala ninga ajar ari siku puteri bukai deh pasal Nabi Job tu. Nya bekeni iya Tan dalam penguji iya ke mayuh ratai ba Sitan. Tang iya dia meh iya bisi pengarap penuh ba Tuhan. Au. Iya tu siko orang ke nangi ke Allah Taala. Dia Sitan datai nguji iya, Jesus empu mega diuji ulih Sitan. Au. Ukai Nabi Job aja diuji, tang Tuhan Jesus diuji mega ba Matthew bagi empat. Au. Tuhan Jesus diuji mega. Au. Kitai mensia pun sama mega. Kitai pun diuji au kena mayuh macham penguji ba dunya tu. Nya alai awakka kitai ke nyadi orang Kristian nemu au enti kitai nadai penguji ba dunya tu dia utai ke nama-nama nyadi enda akan nyadi. Au nya meh keubah kitai sigi mar deka datai ngagai Tuhan. Au bisi penguji ke mayuh agi. Ka disemak agi deh enggau Tuhan mayuh agi macham penguji iya tadi. Au, nya alai awakka kitai nemu, lebuh kitai bejalai, lebuh kitai deka ngagai siti endur, nya baka kitai deka besemak enggau Tuhan, dia kitai tadi patut misi masa kitai ba Tuhan. Kelebih agi kitai ke macha Bup Kudus. Awakka kitai tadi deh macha Bup Kudus nya bisi dalam sehari sejam, 2 jam kini. Awak kitai ulih besemak agi. Taja penguji nya bisi, au dia penguji nya tadi ulih ngalah Ulih nadai ba runding kitai ba pengidup kitai mensia. Au. Nya alai, nya alai kitai bejaga meh kitai ari penguji bedini endur kitai ba ke ditunga kitai. Au. Kitai mesti bejaga lalu kitai mesti bejaga ari ke penguji ke ba gelingi kitai ba dunya tu. Lalu dosa, penyakit, pemati datai ke dalam dunya endang lama ba dalam pengidup kitai mensia. Au. Iya nya pengidup kitai mensia ba Roma bagi 5 ayat 12. Au. Dosa nang penyakit tauka pemati nang sigi datai ba dunya kena lama. Au. Nang tama ba dalam pengidup kitai. Ukai. Ukai enda lama. Nang tama dalam pengidup kitai mensia. Au. Awakka kitai berunding bala menyadi. Mayuh chara Sitan deka nguji kitai. Au. Lalu, baka dosa ti udah tama ke dalam dunya ulih aku orang ari dosa tu, ke ngujung pemati iya baka nya mega pemati nya ngerempit semua mensia ke ngereja dosa. Nya alai bala menyadi dia ba Roma bagi 5 tu. Au, ayat 12 tu iya nya pasal baka ni dosa ti udah tama ke ba dalam ulih kitai tau biku mensia. Nya alai kitai sigi nunga pekara ke sama enti kitai enda ngeliahka diri ari penusah ke baka nya. Lalu ga tia bagi 6 ayat 7, orang deka ngetau utai ditanam diri enti iya nanam ba tanah nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa, ke deka ngetau pemati enti iya nanam ba tanah ari Roh Kudus, iya deka ngetau pengidup ti meruan. Semina kitai datai ngagai Tuhan siku aja. Tau. Nya meh kebuah kitai enti kitai dikelingi pengidup kitai ke mayuh bedosa tu tauka mayuh penusah ba pengidup kitai mensia, dia kitai semina datai ba Tuhan aja. Nadai Tuhan bukai tauka Petara bukai, semina Tuhan Jesus aja. Laban Iya udah ngangau kitai. Iya udah manggil kitai mensia. Lalu keempat, Semina nengah Jesus aja. Au. Nama kebuah? Laban kitai udah sanggup nitihka Jesus. Au. Sanggup nitihka Jesus, nya alai kitai mesti diau nitihka chara Jesus empu. Au. Taja nya pedih tauka mau, nya ari nya kitai bisi ungkup iya dalam mulia iya. Penusah, pemedis bala anak-anak Tuhan ke sama pengarap sigi nyadika mau berat. Tang kitai bisi orang ke nyendia nulung kitai ngelempungka mak kitai tadi nya Tuhan Jesus empu. Au. Datai ngagai aku kita ke lelak. ke mak berat, lalu aku ka ngasuh kita lantang. Nya jaku Tuhan Jesus ba kitai. Datai kitai ngagai Iya, ke kitai ke lelak, ke mak berat, laban ke kitai tadi bisi asuh ati kitai lantang ba pengidup kitai orang Kristian. Lalu Jesus madahka kaul iya enggau Allah Taala ke nadai kembuan ba orang bukai. Orang ngelala Allah Taala semina nengah Jesus aja ke ayan di dunya tu. Semina nengah Jesus aja orang bedosa ulih datai ngagai Allah Taala lalu diselamatka. Tang semaya Jesus enggau kitai mensia ke diatu ngasuh kitai lantang. Au, kuasa Tuhan aja ke ulih nulung mensia ngelepaska diri ari pengelak runding kitai. Au, enda semua orang ka datai tang laban enggai ngelekaka pengingin kitai ke pekara ba dunya tu. Au, ba John bagi 3:3. Au, mayuh kitai tadi ba separuh ba dunya tu deh bisi orang tadi ka datai ga Tuhan bisi tadi enda enggai datai tauka enggai datai enggau Tuhan. Kebuah kebuah laban iya deka bisi pengingin ba dunya tu. Au semina nya sementara aja deh. Semina kitai idup ba dunya tu semina kitai sementara aja tang dia kitai nemu au kitai sigi beidup enggau jaku Tuhan awak kitai tadi bulih datai ba pengidup ke nyamai lalu pengidup ke lantang ba pengidup kitai mensia. Nya meh atur ke mar ke ditih kitai mensia. Ada baru reti nya berubah ke semua pengala dalam idup kitai. Au ukai kitai ada baru tadi nya pengidup kitai ke lama udah nadai tang kitai ada baru reti tadi kitai berubah ba pekara ke semua utai ke ba dunya tu. Kitai ninggal utai ke pengingin kitai ba dunya tu. Nya meh mar dikereja kitai mensia. Au, laban kitai sigi bisi pengingin kitai enda ulih ditinggal kitai ba dunya tu. Au, nya alai dia ari utai ke jai tadi ngagai utai ke badas ba pengidup kitai. Au, sebedau bulih pengelantang, pengelikun nya ati kitai enda ulih dikusung, beresi dulu, dikemerauka dulu. Laban selagi ati kitai enda beresi dulu, nadai berekat Tuhan ke tama dia. Nadai kitai tau bulih pengelantang ba kemeruan diberi Tuhan. Au. Lebuh kitai enda meresika ati kitai, dia kitai enda bulih pengelantang ba Tuhan. Au. Laban awak ke kitai tadi udah kitai diada baru, semua utai kusung magang. Au, dia kitai bepun ari belabuh ba Pemulaan baru. Au, pengidup ke baru. Au, awak kitai ulih dituchi ulih semua utai ba dunya tu. Nya alai, penusah ke baka tu sigi ditunga tiap iku kitai mensia. Au, untung kitai Kristian laban Jesus madahka kitai chara masutka diri ari penusah tu. Au, Nya alai untung kitai, kitai ke udah nyadi orang Kristian. Au, Tuhan Jesus udah madah kitai, kena kitai pansut ari utai ke baka tu. Au, awakka kitai tadi nganggap penusah nya meransang kitai. Au, anang kitai nganggap penusah tadi ngelabuh kitai, anang ke nya. Au, awakka penusah penguji ke datai ari semua utai ke dikena kitai ba dunya tu, ke ngasuh kitai mansang, ke ngasuh kitai angkat baru, ke ngasuh kitai datai ngagai Tuhan baru. Au, ke tu ke ngusakka kitai tadi pengarap kitai enda enda labuh tauka lemi. Au, nya meh kebuah ke tadi Allah Taala nguji kitai. Au, ukai semina kitai kena neguhka pengarap aja, tang awak kitai bisi ngauk mansang tumbuh dalam chara Kristian kitai. Kadang-kadang pemerinsa nya disaksi kitai ngagai orang lalu tau nyadika chuntoh Enti kitai kering. Ba Matthew bagi 11 ayat 29. Nya alai awak kitai tadi kering dalam penumbuh kitai ke pengidup kitai, roh kitai. Nya meh kebuah penguji tu datai ba tai bikau kitai mensia ke diatu. Awak kitai tadi penguji nya tauka penusah nya ngasuh kitai mansang agi, ngasuh kitai angkat baru. Lalu pengubuh ke pengabis, pengubah ke pengabis iya nya mesti dalam pengidup siku-siku kitai. Au, ukai kitai aja tang semua orang. Au, laban bisi utai ke enda ulih betul dalam pengidup kitai enti kitai empu ngasaika pengelantang ke mat. Au, mayuh utai ke dipelajar kitai ba Jesus empu nemuka ba perangai kitai, runding kitai laban kitai jampat ke lemi maya diuji. Nya kebuah Jesus minta kitai belajar ari iya. Au. Mayuh kitai tadi lemai, jampat lemai lebuh kitai diuji. Au. Baka aku mega, mayuh macham penguji. Au. Lebuh aku deka datai ngagai Tuhan, aku deka ninggalka pengidup aku suba. Au. Lebuh aku deka belajar aba sekulah pediri suba, dia aku bisi ngasai dua iti pilihan aku. Au. Nya alai dia aku tadi berubah enggau chara au nitihka Tuhan. Taja ema tadi dia pengidup aku tadi endang sigi diberekat ulih Tuhan. Laban aku ngasaika penguji nya ke ngasuh aku mansang, diangkat lalu diubah ari segi runding enggau perangai aku. Awakka kitai nemu bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Au, nembiak Tuhan ke ditebus. Au, endang sigi enggau rega ke ma amat. Au, iya nya darah Kristus. Kitai tu ditebus enggau rega ke sangat mahal sekali. Iya nya enggau darah Tuhan Jesus empu. Penuju iya tadi, bala menyadi, awakka kitai ngemai nembiak iya pulai ngagai mulia iya. Berega amat kitai tadi ba mata Tuhan deh. Ka kitai tadi bedosa, bisi penusah, Tuhan sigi meda kitai dalam ati kitai laban kitai sigi berega ba mata Tuhan ke ngasuh kitai datai ngagai Tuhan Jesus. Tang, kitai empu selalu mansau diri, selalu ngelarika diri ari Tuhan. Nya alai kadang-kadang orang bukai selalu deka nundi pengarap ngelama kitai, pengarap kitai. Au, ketegal kitai empu enda tegas enggau pengarap kitai empu. Au, dia kitai selalu lari ari Tuhan. Lebuh kitai Tuhan ngangau kitai, tang kitai lari. Au, anang ke nya kitai bala menyadi. Enti Tuhan bisi ngangau kitai, Jampa-jampa meh kitai nyaut tauka datai ngagai Tuhan. Au, laban Tuhan sigi nemu nuan sigi berega ba mata Iya. Au, laban kitai ditebus ulih darah Kristus empu. Awakka kitai tadi penusah kitai tauka dosa kitai tauka penusah ba ngelingi kitai ba dunya tu nadai agi. Awak kitai ulih pengelantang ba pengidup kitai. Lalu penutup bajau ku bala menyadi dalam Tuhan Jesus, datai ngagai Tuhan enti kitai bediri kediri bisi enti kitai bisi kediri ma berat ba runding kitai pengasai nemu ke nya pemerat ba pun ari diri empu ari kuasa sitan nemu ke nya tadi ari utai ke ngelit kitai. Au. Awak kesatu, penantan ti amat semina datai maya kitai ngagai Allah Taala tauka Tuhan kitai. Kedua mega, pengelantan ti amat semina ulih datai maya kitai menggai lambang Tuhan lalu nyimpan iya ba ati kitai. Lalu ketiga mega, pengelantang ke amat semina ulih datai ke ngasai kitai ke maya tu, kitai belajar ba lambang nya. Laban lambang nya ke diberi Jesus mudah Ma diasuh iya, dia kitai bai kita tadi lempung. Au, sigi iti nya kitai mesti nemu bala menyadi. Au, lebuh kitai bisi ngasaika pemerat ba runding kitai, pengasai kitai, nemu ke nya pemerat ke bepun ari kitai ke idup ba dunya tu. Au, nya alai awakka ajar aku ke pagi tu ulih mansang kita, ulih ngangkat kita, au, awakka kita tadi nemu nama reti kitai tadi datai ngagai Tuhan. Ukai datai kitai enggau tangan kusung. Au, laban kitai datai ke ngagai Tuhan, kitai bisi bulih pengelantang enggau pengidup ke nyamai. Au, besampi kitai. Entara Apai kami ke meda bekuasa meri terima kasih ke jaku nuan ke pagi tu awak ke kami tadi udah ninga ajar tadi ngasuh kami mansang agi. Awak ke kami ke nyadi orang Kristian tu ke ngarap ke nuan Tuhan ulih datai ngagai nuan siko aja kami nemu kami sigi arap ke nuan Tuhan au nyalak ke kati pengarap kami enda labuh lebuh kami bisi benunga nunga penguji ke datai ba dunya tu. Awak kami sigi beharap ke nuan Tuhan, awak kami tadai bulih jauh ari penguji ke bisi datai dalam pengidup ti bikup kami. Nya alai ku nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Jesus ke pelepas kami. Amin. Raja serga ngatur ngija lalu nyadung berkat. Upah diberi Tuhan Jesus nadai orang ngekat. Shalom bela menyadi dalam nama Jesus Kristus. Pagi tu kitai bisi ngintu sembahyang pemakai pengenang Tuhan Jesus. Minta bala kitai bela nyediaka ati kitai datai ngagai mija Tuhan lepas tu bela besampi tenggau penyalah kitai di mua Allah Taala enggau kitai ngingatka Pemakai tu kena tengingatka Tuhan Jesus Kristus ke udah mati tegal dosa enggau penyalah kitai. Aram tu bela besampi datai ngagai mija Tuhan. Sampi kitai. Jesus Kristus ngasuh semua orang ke rinduka Iya datai ngagai mija Iya. Sida ke amat bendar nesal ati tegal penyalah diri empu. Semua orang ke deka idup bebaik enggau pangan diri lalu awakka kitai ngaku penyalah Di mua Allah Taala enggau pangan diri. Seretai kitai nyebut sampi ngaku diri bepenyalah, Allah Taala ke bepengasih, kami ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, kami ke nembiak gerija Nuan enda ulih nitihka ajar Nuan Tuhan. Kami enda ngereja ke pesan Nuan, kami enda nerima pengerindu Nuan. Kami empai rindu ke pangan diri, lalu kami enda ninga ke penusah orang ke suntuk. Kami besampi minta Nuan Tuhan ngampun semua penyalah kami oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita besampi betimbal. Dinga ke ulih kita berita manah tu. Kristus mati ketegal semua kitai orang ti bepenyalah ti ngamatka pengerindu Allah Taala ke semua kitai. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Mulia ke Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Amin. Bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, tanda kita bebaik enggau pangan diri, kitai betabi ngena nitihka chara ke baru, SOP, ke Tuhan merekat semua kitai. Perati ba tu sembahyang makai pengenang kitai, jaku sampi terima kasih. Tuhan enggau kita. Iya mega nuan. Angkat ke ati kita. Aram kitai meri puji ke Allah Taala Tuhan kitai. Aram kitai meri terima kasih ke Allah Taala Tuhan kitai. Endang ngena endang patut kitai muji Iya enggau meri terima kasih ngagai Iya. Endang ngena endang patut kitai seruran lalu di semua endur meri usai terima kasih ke Nuan Tuhan Apai ke Kudus, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa ke endang meruan, Allah Taala ke ngaga serega enggau dunya. Nya alai, sereta enggau semua mensia enggau semua bala serega mega, kami belagu, kami ngemesaika nama Nuan, kami behari-hari muji Nuan. Kudus, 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 Tuhan Petara bala mayuh, langit enggau dunya penuh mulia Tuhan. Mulia ke Nuan, Tuhan Pemadu Tinggi. Amin. Kudus meh pemenang Nuan, berekat meh Anak Nuan Jesus Kristus, ngena baptisa pemerinsa, pemarai enggau pengangkat Iya ari mati, Nuan ngadaka gerija, ngelepaska kami ari ulun dosa enggau pemati, lalu mega sanggup baru enggau kami ngena ai enggau Roh. Laban malam Iya meri diri ke kitai, Iya ngambi ruti, lalu Iya meri puji ke Allah Taala. Iya mechahka ruti nya lalu nyuaka sida nembiak Iya, ku Iya, Sambut, makai. Tu tubuh Aku ke diberi ketegal kita. Gaga baka tu, awakka nyadi pengingat ke Aku. Pia mega, udah sida makai, Iya ngambi jalung. Lalu udah Iya meri puji, Iya nyuaka sida nembiak Iya, ku Iya, Ngirup semua kita ai tu, laban tu darah Aku ke penyanggup baru, Ke besemua ketegal kita enggau orang mayuh kena ngampunka dosa, gaga baka tu awakka nyadi pengingatka aku sereta kena ngingatka kereja besai nuan. Dalam Jesus Kristus, kami meri diri enggau beterima kasih nyadi piring ke kudus besaup enggau Jesus Kristus ke nyadi piring kita, ditu kitai ngerembaika pengarap kitai. Kristus udah parai, Kristus udah angkat baru, Kristus deka datai baru. Datai meh Roh Kudus Nuan ba kami diatu, nengah pemeri ruti enggau ai anggur, awakka nya nyadi tubuh enggau darah Kristus ke kitai, ti ngasuh nyadi tubuh Kristus ti dunya tu, ditebus ulih darah Iya. Ulih Roh Nuan, ngaga kami siti tubuh dalam Kristus enggau pangan diri, besaum pengawa di serata dunya tu, datai ke pemenang Kristus, ke Iya, kitai berami besai di serega. Nengah Anak Nuan, Jesus Kristus, ulih Roh Kudus dalam Gerija ti kudus, mulia enggau kuasa agi Nuan, Allah Taala Apai ke Pemadu Bekuasa, diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Kita ke udah dibaptisa, kita tau nyambut makai pengenang Tuhan Jesus. So, mija Tuhan udah tebuka. Tubuh Tuhan Jesus diberi ketegal nuan. Darah Tuhan Jesus diberi ke nuan. Tubuh Tuhan Jesus diberi ke nuan. Darah Tuhan Jesus diberi ke nuan. Tubuh Tuhan Jesus diberi ke nuan. Darah Tuhan Jesus diberi ke nuan. Bela menyadi dalam nama Jesus Kristus, awak kitai bela nyedia ke diri empu, bela ngambi ruti enggau ai anggur kita. Kitai bela nyambut makai pengenang tu enggau ati ke besampi enggau beterima kasih mega kena kitai ngingat ngenang ke Tuhan Jesus Kristus ke udah mati ketegal ngampun penyalah kitai. Kitai makai iya kena kitai ngingat ke pemerinsa Tuhan Jesus sereta kitai nyambut makai pengenang. Berekat. Awakka pengelantang Allah Taala ke ngeluai penemu mensia ngintu ati enggau semengat kitai. Lalu ngasuh kitai rindu ke Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus, Tuhan kitai. Ke berekat Allah Taala ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, diau sekalian kitai, lalu ngibun genap iku kitai, kenyau ari timpuh tu datai ke belama-lama iya. Amen. Sembahyang kitai besampi dalam ati diri empu. Kami meremi ba kaki Nuan ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan selamat ke menua kami. Naka pengasi Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Lak ke pengasih Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terang ke enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Terang ke enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Dinga sampi kami. Dinga sampi.